Kali belum balik ini. Ini marah. Makan dulu deh. Ono emak dari pagi ya Allah deh, pagi-pagi buta sampai udah lohor begini belum pulang deh. Ngaji di mana? Ah, kata jadi di masjid no. Di Tiap- rumah Bu Haji Itu no. tiap hari di Palu ngaji dari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, seragam ganti-ganti mulu. Iya. Iya. Dan kalau pagi-pagi cuma bikinin kopi gitu ya, udah langsung berangkat. Mau ngaji be, mau ngaji ya be. Nah, tiap hari begitu. Ah, udah terus mau ngaji apa mau mejeng baju kali deh. Lu mama begitu sih, Neng. Abisan tiap bulan bajunya gonta ganti, yang hijau, yang merah, yang pink, mana aja deh. Nah, lu juga gua pesenin sebagai remaja di lingkungan wilayah sini, lu juga aktif di Karang Taruna RT, di Karang Taruna RW, aktif di pengajian remaja, di talim remaja, gitu. Kalau kata orang tuh biar lu eksis, Neng, begitu. Lu tanya anaknya siapa itu? Iya. Cakep-cakep, pinter ngaji, pinter pendidikannya, siapa yang jelek? Nah, Iya, bisa aja ternyata gue jelek. Tanpa babe tahu, ayah udah masuk deh Karang Taruna Kelurahan. Coba tanya, siapa sih yang kenal namanya Ika? Ya, anaknya siapa sih? Babe Roni, gitu kan. Alhamdulillah. Masa ayah harus paling be, ayah masuk Karang Taruna? Ya nggak mungkin lah, be. Mana Benar. kecil saya. Dan kita dalam bergaul, berasal hari jaga sikap kita, Iya. jaga kehormatan diri kita, jaga kehormatan keluarga. Itu yang paling penting. Ini lagi Ika anak perempuan atau-atunya babe itu segala tumpuan di hari tua babe itu ke Ika. Iya, Paham? paham deh. Tapi mau nanya, Neng, Iya deh. Ika udah punya pacar belum? Ah, babe mah kepo banget sih. Ya orang nanya namanya orang tua nanya ke anak. Karena babe nggak pernah ngeliat nih ada orang laki, temen-temen lakinya Rika main ke sini. Ya kan babe kalau misalnya Rika udah punya pacar, babe pengen kenal. Babe nggak mau Rika pacaran di luar. Ya kalau mau ngobrol, mau kenalan, datang ke rumah. Jadi babe juga bisa kenal. Biar babe bisa tahu babat, bibit, bebet, bobot. Iya deh. Gitu. Ada kalau ada kita kenalin. Jadi belum ada nih, belum punya pacar. Yang dekat itu banyak deh. Nah, terus? Yang sakit hati itu belum. Ya kalau memang Rika belum ada serak di hati, kalau mau mencari pacar atau mencari pasangan itu, kita nggak usah milih orang yang kaya, yang penting orang ada. Gitu. Kan sama aja. Ya beda. Nah, kalau orang ada itu berarti orangnya ada. Emang mau? Ika kawin sama jin ya kagak? Ya kagak mau Nah, deh, itu nggak jadi dia. balik deh, Nah, ya Allah. itu orangnya ada. Yang penting itu laki-lakinya bertanggung jawab, Ya, agamanya bagus, bisa buat jadi imamnya Ika di kemudian hari. Sayang sama Ika, sayang sama mertua, sayang sama orang tua. Itu iya deh. jelas, paham. Paham itu maksudnya. Itu cuma pesan Babe. Ya, Kalau Ika menerusin nyuci piring keceprakan di dapur, silakan. Cuma bebas, tetap aja terkisut, keceprakan aja di sumur. Sama tuh nanti kayak babe ya. Kisut, iya tahu. Lu ngeledekin mulu. Dah deh. Ika ke belakang dulu ya. Ya. Ya, Neng, ya. Masak yang enak ya? Iya dah deh.